Les exploits d'un chevalier solitaire dans un monde dangereux. Le chevalier et sa monture. Je veux bâtir quelque chose de solide qui nous survive, longtemps après qu'on nous aura oubliés. Regardez le compas, il est devenu fou. Qu'y a-t-il? C'est notre premier chez nous. Ah oui, allons-y. David? Écoutez-moi, toutes les apparences sont contre moi. Si jamais tu meurs demain, moi j'hérite de tout. C'est ridicule. C'est belle. Elle est morte. De toute façon, nous allons reconstituer le déroulement de la soirée et vérifier les alibis. Et puisque je vous dis que la vie de Belle ne me concernait pas, moi c'était rien. Attends, va pas rester là, attends. Elle va te faire. On va s'en faire une petite. Qu'est-ce que t'en dis, bichon? Pourquoi vous faites la queue chaque vendredi? Parce que dès le lendemain, il y a une boîte de crédit qui doit passer chez vous, pas vrai? Et c'est exactement ce que notre compagnie attend. Elle veut nous voir faire la queue à la comptabilité. Elle est prête à tout pour ça. Elle oppose la nouvelle recrue à l'ancienne. Elle oppose le vieux au jeune, le blanc au noir. Elle divise pour que chacun de nous reste à sa place.